Akin na si Monkey. Akin na yan. Upo dyan si Mami sa tabi mo eh. Ay mo pa po si Mami dyan sa tabi mo. Gusto mo si Monkey lang? Oo. Si Monkey lang gusto mo katabi? Ano sinusulat mo? Ay sus. Tawag mo si Bochok. Bochok! Bochok, laro tayo! Papa. Mama. Si Mama naman, Mama. Mama naman, Mama. Asan Keno? Yuri. Flying kiss kay Mami. Flying kiss kay Mami. Galing ah. May tunog pa. O, tama na. O, galing ah. Paano yung pogi? Uy, pogi ka ba? Sino pogi? Sige na, sulat na. Lipat mo na yan. Puno na eh. Lipat mo na. Yan naman. Puno na yan eh.